Muhi ke boetse ke a o amohela nanong la hao la Pelo E Ja Serati get a partner ke ra file monna pula o ya amohelang sentse ke re e ba le rona tsa senang la ka jeno o tlo bona hore na ke bo mang ba ileng ba re kopa hore re tlo ba batlela marato a pelo tsa bona o ntse o tseba he go le wena monyetleng wa ba teng nanong la Pelo E Ja Serati ha o ka re ngolla kapo wa tla di-office tsa rona LNBS kapo wa re tshwara ka mahala kapo wa lahlela lengolo la hao ka mane ka inboxing ya rona marangrang ho Facebook hore go batlele lerato la pelo ya hao Sesotho ho Pelo E Ja Serati ka jeno o se fetwe ke di etsahalo ho Pelo E Ja Serati gets a partner. Nna ke boele ke o dumedise mmohi wa Pelo E Ja Serati re se re na le ntate ka kwana ntate dumela Dumela mme ke tene kae ntate ke ntate mang o tswa ho kae ke ntate Maganya mona ka Maganya mona maganya ntate tswa ka Sepointe ka tswa ka Sepointe ntate o tlile Pelo E Ja Serati ka jeno lebaka le o tlisitseng Pelo E Ja Serati ke lefe ke la gore ne kutlwa se ke hloka motho e ka phelang le yena a se ga se bophelo na o kile wa leka ka ntle ko ke batla utlwa gore na ho fihletse o nka qeto ya ho fihla Pelo E Ja Serati nkile ka leka nkile ka ba le molekane le ngwana a le mong fela ga gwana go ke le mong ka bang tse nne tse fetileng okay jwale ditebello tsa go ke di feng ka Pelo E Ja Serati tsatsing le o batla motho ya jwang o se ke batla motho a se re a sa qetileng ha ke batle motho a tlotla a botsa nkhutshetsa morao hape a qetileng ka hloho ntate bonyane o ko mo hlalose na ke motho a nang le bana ba bo ba kae jwalo jwalo wa tseba a ke batle motho a nang le bana ba bangata na hobane o kwa nna o ka o mong fela yena ka ba le ngwana le mong ke kgola shapa ntate taba tsa gore na o mosweu mo tsona ha ke na le tsopa le bopang batho a tseba okay ntate ha re tshepa hore mohlomong re fihletse tlhoko ya hao letsatsing la kajeno ke a leboha danke moi wa Pelo E Ja Serati re se re buile le ntate hona jwale mme o sa le teng e re tle re utlwe ditaba tsa hae nena o tlo tla a di beha jwang dumela mme o phela jwang o fihlile ka jeno Pelo E Ja Serati e ka ba o ikutlwa jwang ke ikutlwa ke thabile haholo ka nnete ke se ke saletse gore fela ke utlwa gore na taba tsa ka di tsamaya jwang e se le nako e kae o kile wa ngwalla Pelo E Ja Serati a tseba ke a kgolwa ke kgetlo la bobedi kgetlo la pele ke le ka e ngwalla ka tloga ke re tsara ke tshwanela go tla ya ba ke a hloleha ke tle ka leka hape ka re this time kgetlo sa bobedi o ha etsahala ba kgetlo sa bobedi ke hona jwale tjena ke tlileng ka nnete ke le ka ikutlwa gore ha o tlo dumela le tswa ke thabile ha le mona o boetse o fihlile jwale mme ke mme mang o tswa ho kae mme ke mme Makatla wa hae tjhe o tswalwa Matedile kwana o ile a nyalwa ka Lesia ka mona okay mme jwale ditebello tsa hao ka ba ke di feng ho tswa ho moifa wa Pelo E Ja Serati a ne ke ba kopile fela hore ba ke ba nthuse ka ntate a ka gola dilemong tse ka bang ho tloha bo 36 to 50 ya go go ya odimo hobane ka nnete ke batle motho e ke lekanang le yena ka dilemo ha ke ikutlwe ka re ka utlwisisana bophelo mona bona jwale le se ke hloka motho a moholo a ka tataisang e se ka ra ke etsa phoso a ba lena wa etsa le ho sane ke mmotsa go etsa re lona le nna e etsa ka jwale se lentse di ga jwale se re etsa kgang kutlwa ke rata mabakana a hao mme ke a tshepa mohlomong o tla bua le ntate le utlwe mohlomong o tla fihlela ditabatabelo tsa hao ke o lakaletsa mahlonono ke a leboha moi wa Pelo E Ja Serati re se re buile le mme le ntate hona jwale ke nako ya hore ba lo bua taba tsa bona re bone na di tsamaya jwang ho Pelo E Ja Serati get nna ka lebitso ke mme Makatla wa hae ke dula masego mona ha tsoga sekoteng o bua ntate mona ga Maganya ile ka Sepointe ka mona
Ee, ntse ke batla motho nka kgona go phedisana le ena. Ee, ke na le 40 a dilemo a le motso o le mong. Ne ke ipatlela mme a ka tlasenyana ho nna ka dilemo. A ka bang le ngwana a le mong kapa wa babedi. Le hana le ba bararo. Ana ba bararo. Se le taba e ka shebisanwang ke so. O tena o botsa bana ba le bararo. A ne se ke botsa go utlwisisa mohlomong ka nawa ehlile ha se ba le bararo ha e sa tla ba motho o ka mo hlokang. Ha fa le motho a hlakileng ka hlooho. Le ha ntse ba le bararo ba nepaetse. Okay, ntate. A nna ke na le ngwana a le mong moshanyana. Ntate. Lo ka o mong ke moshanyana. Lo o mong ke moshanyana. O ya ntate. Jalo o no batla molekane a mohlomong a jwang? Like I said, na ke itse ha kena letsopa le bopang batho ha fela motho a phodile ka hlong ka mo. A qetile ke go ya ke batla motho o tla a botse a ntshwarisa stress hape. A ka o tshwarisa stress ka mokgwa jwang? Se ka reng tabeng tsa bo majolo tsa bo rataminate tsa bo wala ntho. Ha o rate molekane a rataminate. Ke mokgola ke reng ke batla motho a reng o qetile. Ee. Na fela jwale menate yona ya fela. A re di a helella pa tse monate ho fela. Ha o fela. Jwale eo a ya monateng ha ya monateng o tsamaya le motho wa hae. A le nna ke utlwe bothata e le jwalo ka nnete. E hlakile. Ka nnete taba tsa ka tseno ne ke mohlomong tsatsing ke tla popa. Ha re tshepo ka nna popa. Okay, ai taba tsa ka tseno ka nnete. Ha ka nnete ke taba tse utlwahalang tse hlakileng. Ona o ile ka nyala? Nkile ka nyalwa. Okay. Ai ntate. Na se ke le mohlolohadi. Oho. O la hlokala monao. Ai ntate. Okay. Nna ke la ka nyala. Che o la nsiya nna che ha hlokala. O la tsamaya. A tsamaya le ngwana hae. Wa hae kapa wa hao? Wa rona. Ke tigela ke le montjena. Ona bua la ke dile ngwana. Ha o dile ngwana? O dile mo di kae ngwana? 9. Ke 2015. Na wa no chakele. Ke tsa ga. Ha go boku hloka go go mpone. Ke tsa ba ke sa ha mme ha sa batla ke mona ke tsa. Ha mekgwa e mengata. Ha eba ha sa batle mo tlwella fela jalo ka ngwana hao. So it's Jwale ha e ka re ha re qeta a ba fihla tsosa mogosi hape. Ha ke nahana se le mo se ngata ho. Le selena le mo tse ka e bonya. 5 ngata. Ngata. Ha ke no mona ke tlile mo se ke tile pelo ya ka hore there's no turning back. Ba ba di khatatso. Ba le khatatso. Sinna. Ba me ba jwalo. Ba di a utlwisisa. Ka se ke tile pelo ya ka e. O ya ntate. Jwale na ona jala. Bona ka nnete. O bona jwang boneng kapo ha ka lo ba tšhate fela
kapa ha o bolakatsa fela Feeling no spare time ha ke bona ke sa bona ntse ke etsang ke nka wanenyana ke patla hona mane mo e rekiswa kapa wa e lata wa tlisa hae ha ke le mong ka tlung tla tshwa ke stress ke tla nge pote le kopana ka tlung ka tlung hona stress empa motho a sa le teng nka ka ya ka tlung ya ba jule ge ke dula fatshe monna o tlo tlaela ha bobebe o no so tlwaetse kwa ke utlwi batho ba bangata ba re kwa ho le rata ho modumo motho wa ikenta ntho eno wa e tlwaele na ke ne jala no way okay ha ke tsamaye monate ke ga ke fumane motho e ke mmatlane ba o kena ke reke kae o kena ke reke kae pholoso fela ke mo fora hantle ka ona ntse ke kena pholoso nna ke bone ka ntate mo ruti jele ke mokgona ke la botsa gore nona jwalana kapo tjha se jwala ke feine ai motho a bona okay ntate nna ke a utlwisisa jwale nna ke rata motho ke tsaba lerata a batle motho a buang haholo a lerata ntho ya le teng ha ke rate 1 2 3 ke utlwisise seng lentswe selo kannete go rapela le go bua difapane sa re tlwaetse seo ke mokgwa rona kapa tjha o tla tlwaela ko nna ke motho a nna bua la ke bua ke a holetsa cool calm collected jela wena o di bona jwa mme ka ka o ka kgona gore e phedisane mmogo ka po nna ke bua ka re ka kgona ho phedisana mmogo vale tabeng ya thunyana mo ke hona mo ke sa tlo batla ke utlwisisa jwale o lebeletse ka pele ha kae hore mohlomong he o fumane o so dula le motho wa hao ke tla bo ngosoma a se go a tshogela ja re tswa mo kana ga tsama jonna we ntho ngwe le ngwe se le sharp o ready for everything hey ska nna botsa wena ikole seshashe se di diteng ikole seshashe se di diteng ha o sa di sebetse ntho tsa kgale tse batho ba kgale a sa batho ba gago o se shweshwe mme ka seshweshwe o tlo rekela dishweshwe khatlama ga eme hanyane go shaba ntho e thewa dihlabeng mo o le gona tjena se remisitse tonko fela batla nku fela ga wa tere mona ne a tsa reng ke e rata haholo but ka banana je se ke tatile le go kwa reng e tlo ba ntho tsa kgale o lo re reng go tekenya sentse re le mmogo le wa ntshepisa gore a re tlo sokodisana ka thoyo ke tla leka bona ka o tlo nka nako e kae bona ka o tlo nka nako e kae ke rata holo ha motho a ntshwarisa stress ke a thoba wa ntjwetsa go ke tshwarisa stress ha o sa ntshwarisa stress ke a tloela thoba me ke bona ga ke fumane mme e sa re ke mmatla
ke go le pula re tswa ka bona tlatla ena ke le bo le wa ntate le nna ke itse Moi wa Pelo E Ja Serati mme le ntate ba se ba bile dijo mme re bone hore na ditaba tsa bona di tsamaile jwang empa ho hantle ha re utlwa ka bona hore na bona ba bona ditaba tsa bona di tsamaile jwang ntate o bone ditaba tsa ho le mme di tsamaile jwang Hatsi nna go tla ka di tsamaile thekeng la tshwene ke ha di tsamaile jwang ha di tsamaile go tla ka di tsamaile hantle ntate e ka re ke tla popa wow okay ntate tabeng tsa lona hantse le bua kutlile le bua ka bothonyana mono oho na bua ka hore ena hane jwale ena ke nna ke tla fokotsa thonyana ke motho le kereke jwale ke tla le ka bokedi ke tla fokotsa ke tse wane neng hape ke tla etsa hafo neng e ke a wa tlwela o bona ka nene o tla kerekeng neng ke a kerekeng okay ntate ha o bona hore o tlo popa teng o tla tlameha ho leka ka tsela tsohle ho compromise dintho tse jwalo ntate tanki ka nnete ke bone nna le flowa ka nnete ke le lakaletsa mahlonono e se ka taba ena le ka etswedisa Moi wa Pelo E Ja Serati re se re buile le ntate mme le utlwile ditaba tsa haena tsona ke di feng hona jwale re na le mme o utlwile ditaba tsa ho le ntate di tsamaile jwang ditaba tsa ka le ntate di tsamaile hantle ka nnete empa fela ho na le mo ke sa batlang ke utlwisisa ebile a sa hlake hona teng ke ho kae mo o itse ke motho a nwang jwala jwale ke ile ka mo botsa hore na utlwe ka ke ntho a ka e tloelang o na le bothatanyana ba ho tloela ba hore a ka tloela bothata ba ke bofeng o rata o dula le o hanwe le haholo fela bothonyana hore fela a beng jwale ha ke utlwe lebaka na ke le feng ke hore hlile ho hang ka nnete okay mme jwale ha e le mo o utlwa ekare le tlotla le hlodiswa ke taba ya hore ntate ke motho a imellang o lebelletseng ho tswa ho moifa wa Pelo E Ja Serati ke lebelletse hore ka nnete e ne mpatlise ho ya pele ho fihlela ke fumana motho e mo kgotsofalang hopola hle hore Sundays are for lovers o hloka hore o ko le shebele ona le motho pela ha o mono Pelo E Ja Serati get a partner e ho bile jwalo sa sena ka jena non la hao la Pelo E Ja Serati ha re ne re ba kopanya he ho bonna ditaba di tsabaile jwang etsa hore le wena o se fetwe ke o batleng la Pelo E Ja Serati get a partner